Roma İmparatorluğu'nun altın dönemini yaşatan İmparator Augustus. Augustus M.Ö. 63 tarihinde Roma'da doğdu. Annesinin adı Atia, babasının adı Octavius'tu. M.Ö. 59 yılında babası vefat edince annesiyle birlikte dedesinin yakınlarındaki bir eve taşındı. Dönemin en iyi okullarından biri olan Pontifter Koleji'nde eğitim gören Augustus, zekası ve hitabet yeteneğiyle çevredekilerin dikkatini çekmeyi başarmıştı. Cesur bir kişiliğe sahip olan Augustus, 14 yaşındayken amcası Sezar ile birlikte Afrika seferine katılmak istedi. Fakat önce annesi Atia'nın izin vermemesi, daha sonra hasta olması sefere katılmasını geciktirdi. İyileştikten sonra birkaç arkadaşıyla amcasının yanına gitmek için hazırlıklar yaptı. Afrika seferine giderken kaza geçirdiler ve gemileri battı. Kendisi de arkadaşları da karaya ulaşarak kurtulmayı başarmıştı. Azimli biri olan Augustus kaza geçirmiş olmasına rağmen yılmadı ve düşman topraklarından geçerek amcasının yanına ulaştı. Yeğeninin cesaretinden etkilenen Jules Caesar bu olaydan sonra vasiyetini yeniledi. Böylece Augustus Caesar'ın tek mirasçısı olmuştu. M.Ö. 44 yılında Jules Caesar kutlama törenleri sırasında suikaste uğradı. Suikasti düzenleyenler Caesar'ın yeğeni Marcus Brutus ve eski damadı Pontius Acula'dır. Jules Caesar'ın göğsünden hançerlenerek öldürülmesi ülkede infiale ve kaosa neden oldu. Brutus ve diğerleri törenden kaçmayı başardı. Augustus Caesar tarafından evlat edinildiği ve yasal tek mirasçısı olduğu için Roma İmparatorluğu'nun başına geçti. Amcasının intikamını almak isteyen genç imparator savaş hazırlıklarına başladı. 1,5 yıl içerisinde 3000 askerden oluşan bir ordu kurdu. M.Ö. tarihe Philippi Savaşı olarak geçen savaş yapıldı. 18 yaşında imparator olan Augustus, ülkeyi barışçıl politikalarla yönetti. İmparator olduğu dönemde resmi bir polis gücü oluşturdu ve Roma'nın ilk itfaiye teşkilatını kurdu. Augustus'un hüküm sürdüğü yıllar tarih kitaplarında Antik Roma dönemi olarak geçer. Roma İmparatorluğu'nun en şaşalı yıllarını yaşadığı bu dönemde Roma hem kültürel hem askeri alanda gelişmişti. Mısır uygarlığı ile birlikte antik dönemin en güçlü medeniyeti olan imparatorluğun en önemli özelliği M.Ö. 510 M.Ö. 25 yıllar arasında Cumhuriyet ile yönetiliyor olmasıydı. Hastalığı gerekçesiyle yerini üvey oğlu Tiberius'a bırakarak Napoli'ye taşındı. Dönemin şairleri kendisinden övgüyle bahseden birçok şiir yazdı. Roma tarihçileri ise Augustus'un barış politikasını ve ülkesi için neler yaptığını anlatan kitaplar kaleme aldı. İlk Roma İmparatoru olan Augustus M.Ö. 19 yılında vefat etti. Öldüğünde 77 yaşında olan imparator İtalya'nın Nola şehrine defnedildi. Diktatör İmparator Sezar. Jules Caesar M.Ö. 12 Temmuz 100'de doğdu. Jules Caesar Asya eyaletini yöneten bir muhafızdı ve annesi Aurora Cotta ise asil bir aileden geliyordu. 16 yaşındayken babası öldü ve Caesar ailenin yeni reisi oldu. Rahipliğe ait olmanın aileye en fazla fayda sağlayacağına karar vererek kendisini Jüpiter'in yeni baş rahibi olarak aday göstermeyi başardı. O dönemin Roma hükümdarı Sulla kendisini diktatör ilan ettikten sonra düşmanlarını ve özellikle popüler ideolojisine bağlı olanları sistematik olarak tasfiye etmeye başladı. Caesar hedef alındı ve Roma'dan kaçtı ancak annesinin araya girmesiyle cezası kaldırıldı. Yine de rahiplik görevinden alınmıştı. Kendisini ve ailesini geçindirme imkanı olmayan Caesar orduya katıldı. Etkili bir asker olduğunu kanıtladı. Hatta savaşta bir hayat kurtardığı için şehir tacıyla ödüllendirildi ve bir gemi filosunu güvence altına almak için Bitanya askeri elçisini kadrosuna terfi etti. Caesar asker olduğu dönemde olduğu gibi bunda da başarılı oldu. İmparator Sulla öldüğünde Roma'ya dönmeye ve şansını bir hatip yani modern bir avukat olarak denemeye karar verdi. M.Ö. 75'te Caesar Yunanistan'a yelken açarken korsanlar tarafından kaçırıldı ve fidye için alıkonuldu. Kendisi hakkındaki yüksek görüşüne uygun olarak korsanlar ona 20 talant için fidye verileceğini söylediklerinde Caesar'ın en az 50 talant değerinde olduğunu iddia ettiği söylenir. Korsanlara defalarca serbest bırakıldıktan sonra onları yakalayacağını ve ailesine ve kişisel haysiyetine hakaret ettiği için onları çarmıha gerdireceğini ve korsanların bu tehdidi şaka olarak anladığını söylediğini belirtiyor. Ancak serbest bırakıldıktan sonra Caesar bu tehdidi yerine getirmiştir. Çarmıha gerilmeden önce korsanların boğazlarını keser. Caesar'ın tam olarak yapacağını söylediği şeyi yapma kararlılığı yaşam boyunca belirleyici özelliklerinden birisi olmuştur. Daha sonra Caesar orduda önemli mevkileri yükselmiştir. Karısı Cornelia öldükten sonra İmparator Sulla'nın torunu olan Pompeia ile evlendi. Artık Roma'da öne çıkan Caesar bir generallik için Gaius Pompeius'u etkin bir şekilde desteklemek için yeterli bir prestije sahipti. Bu süre zarfında Roma'nın en zengin adamı Marcus Crucius ile de arkadaş oldu. Jules Caesar başka bir adamla karıştığı bir skandalın ardından Pompeia'dan da boşandı ve M.Ö. 61'de Hispania'nın valisi olarak İspanya'ya gitti. İspanya'da Caesar savaşan rakip kabileleri yendi. Bölgeye tekrar istikrar getirdi ve savaş alanındaki becerisiyle birliklerinin kişisel bağlılığını kazandı. Senato tarafından konsüllükte ödüllendirildi. Roma'ya yüksek bir onurla dönen Caesar M.Ö. 60'da Pompei ve Crassus ile modern birlikler ve tarihçiler tarafından birincil üçlü yönetim olarak adlandırılan ticari ve siyasi anlaşma imzaladı. Caesar zengin ve güçlü bir senatörün kızı olan Calpurnia ile evlendi ve anlaşma
anlaşmalarını daha da sağlamlaştırmak için Sezar kızı Julia ile senatörün oğlu Pompei'yi de evlendirdi. Jules Caesar'ın Galya fethi. Fetih yoluyla elde edilebilecek zenginliğin farkına varan Sezar, lejyonlarıyla Roma'dan ayrıldı ve M.Ö. 58'de Galya'ya gitti. İspanya'da yaptığı gibi oradaki küçük kabileleri de yendi. German kabileleri işgal tehdidinde bulunurken Sezar, Ren Nehri üzerine bir köprü inşa etti. Lejyonlarını bir güç gösterisi olarak karşıya geçirdi. M.Ö. 52'de Alesia Muharebesi'nde Sezar, Galya lideri Vercingetorix'i yendi ve Galya'nın fethi tamamlandı. Sezar, Galya'da bir süre kaldıktan sonra Roma İmparatorluğundan gelen geri dön emrini dinlemedi ve Mısır'a yöneldi. Jules Caesar'ın Mısır seferi. M.Ö. 48'in sonlarında Julius Caesar, Mısır'ın İskenderiye kentine geldi. Acımasız bir iç savaşa girdiği rakibi devlet adamı Gaius Pompei'nin peşindeydi. Caesar'ın gelişi üzerine genç Mısır kralı 13. Ptolemy, Caesar'a Pompei'nin kopmuş kafasını hediye etti. Ptolemy başlangıçta Pompei'nin grubunu Roma İç Savaşı'nda desteklemişti. Ancak Pompei Parsulus Savaşı'nı kaybedip Mısır'a sığındıktan sonra konumunu değiştirdi. İki Romalı arasındaki düşmanlığa rağmen Caesar'ın eski rakibinin ölümüne üzüldüğü söylenmektedir. Kız kardeşi Kleopatra'yı sürgüne gönderip Mısır'ın tek hükümdarı olarak hareket etmesine rağmen Ptolemy'nin babasının iradesine göre Kleopatra ile ortak yönetici olması gerekiyordu. Mısır, Sezar'ın konsüllüğü altında Roma ile ittifak kurmuştu. Krallık konusundaki anlaşmazlığa arabuluculuk yapmak zorunda kaldı. Bu nedenle Ptolemy ve destekçilerini daha da kızdıran Kleopatra'yı huzuruna aldı. Sezar olaylara karıştı ve sorunun Kleopatra lehine çözülmesine yardım etti. Savaştan sonra Roma'ya dönmek yerine aylarca kraliçenin yanında kaldı. Sezar'ın yurt dışında geçirdiği hatırı sayılır süre ve karşılaştığı sorunlar göz önüne alındığında Mısır seferi bir başarısızlık ve kaynak israfı olarak görülebilir. Sezar sonunda Mısır kralı Ptolemy'yi mağlup etmiş olsa da birçok eski yazar Sezar'ın Kleopatra'ya yalnızca onunla olan cinsel ilişkisi nedeniyle yardım ettiği görüşünü yaymaktadır.